Ni nthawi ya nkhani kuchokera kuno kwa MBC ndipo maono muli ndi ine Romeo Umali. Poyamba nayi mitu yake. Boma lati ntchito za migodi zili ndi kuthekera kwakukulu kokweza chuma cha dziko lino. Nduna yoona za maphunziro apamwamba yayamikira bungwe lopereka ngongole kwa ophunzira chifukwa chothandiza ophunzira osowa kupeza maphunziro mosavuta. Ndipo komiti yowunika zakayendedwe ka ndalama mdziko muno pansi pa banki yaikulu ya Reserve yati siyikweza chiwongoladzanja pa ndalama mdziko muno. Munkhani yathu yoyamba, boma la Malawi lati ntchito za migodi zili ndi kuthekera kwakukulu kokweza chuma cha dziko lino, kupezetsa anthu ntchito komanso kubwezeretsa ndalama zakunja mwa zina. Nduna ya za migodi ya Kenneth Khaling'oma ndi yomwe yanena izi pokhazikitsa ripoti la kauniuni wa chuma cha dziko lino la namba 20 la Malawi Economic Monitor mu mzinda wa Lilongwe. McDonald Chiwayula ali ndi tsatanetsatane mu ripoti ili. Polankhula pamwambo okhazikitsa ripoti la namba 20 lomwe a World Bank alemba 20th Malawi Economic Monitor, nduna ya za migodi a Kenneth Khaling'oma ati ntchito za migodi zili ndi kuthekera kokweza chuma cha dziko lino, ponena kuti migodi monga miyala ya rutile ndi graphite ndiyo gwero lalikulu la ndalama zakunja. Iwo anati migodi imabweretsanso m'dziko ndalama zambiri kupyoleranso m'misonkho. Iwo anati dziko liyenera kupititsa patsogolo zomangamanga zogwirizana ndi migodi kuti lipindule kwambiri. M'mawu ake mlembi wamkulu mu nduna wa za migodi a Joseph Nkandawire anafotokoza zomwe undunawu ukuchita. Ndikuona kuti kuchokera pano kufika pa June pachitika zinthu zambiri monga a Lotus resources amene azikumba uranium Kalonga anatiusa kuti dramu yoyamba ya yellow cake ituka pa fika mwezi wa June chaka chino. Tiliso ndi Lindian resources imene zipanga kukanga nkunde monazite ndi rare earth nawonso kuona kuti by March ayamba kumanga factory yawo. Ndi pali amawe kumanga njira heavy mineral sands yo katundu wawo anyamuka ku China mu February atenga 30 days akafika kunakala kuna abwera kunoko achita clear mas construction kuyamba March April. So then pali amkango ku Songwe amene achakupanga timati front end engineering engineering ma design kuti machine atasakhala bwanji. Ankandawira anati ngakhale kuti ntchito za migodi zikuyenda pang'ono-pang'ono, iwo alongosola zomwe boma likuchita pa mfundoyi. Malawi muno moti ndi mamendo zosiyana-siyana. Force mutati muone momwe anthu achita concentrate kwambiri chilimika kwambiri pa large scale mining. Komanso tindi mamaini ya small scale medium. Large scale ko foti ndikumene kubwere forex. Mamutati muone ku medium scale mwina kuzoluvomeza tuchitako bwino. Cement tupanga muno Malawi. Kometu cha import mwina ochepa. Mutati muone timati ma boilers ku Kanengo. Achina Irovo. Akuiza kolo watu. But umuti makamba kumanga za large scale kuti tingabugulise kunja kuti forex ibwere ku Malawi kuno. So maminos tinawo okwanira ndithu andi tungofuna ma investors kuti abwere pakile limodzi. Padakali pano mkulu wa bungwe la World Bank mdziko muno Afira Srad wapempha dziko la Malawi kuti like patsogolo ndondomeko zabwino zobwezera ngongole zake, kuyendetsa bwino chuma chake, poonetsetsa kuti katundu sakukwera mtengo kwambiri, komanso kulimbikitsa ntchito za migodi pofuna kubwezeretsa chuma cha dziko lino mchimake. McDonald Chiwayula, MBC Lilongwe. Katswiri woyankhula pa zinthu za ndale a Humphrey Mvula ayamikira President Dr. Lazarus Chakwera polamula kuti mabwalo a ndege a mdziko muno pasamachitikire misonkhano ya Japani komanso misonkhano ya olemba nkhani pamene iye akunyamuka mdziko muno kupita kunja kapena pofika. Polankhulana ndi MBC ati mchitidwewu kwa nthawi yayitali wakhala kusokoneza ntchito za mabwalo a ndege kuphatikizapo okwera ndege. Iwo akufotokoza. A president apanga issue ma executive orders mwina zinthu zambiri zochitika pa airport ngati anthu achipani kachingamira kandi nduna ndi anthu ena kulowa ngakhale mu runway muja zimene zija president azilesa ngakhale mwina kutenga asilikali azikaguba pamene paja kuwaperekeza president ndikukhulupirira kuti zimene zidachitika bwino.
koma ndi chinthu cha mtengo wapatali chifukwa choti ndi decision yoopsa kwambiri kwa president chifukwa mphamvu zake kuoneka kwake kuti ine ndine president umaoneka zimene zikamaka kuchitikira nthawi zambiri. That's power. So ngati munthu ungavomere kuti zimene zizi zingakhale zikhala zikuchitika zaka zambiri ndizoyipa, ndi chinthu cha mtengo wapatali kwambiri. Ndi kupanga set standard yabwino chikangakhale imene kuzibwera ndege zosiyanasiyana za maiko osiyanasiyana, kubwera Emirates ndege yaikulu kwambiri zitera amene ndi ndege zina zimene zitera panenga magwirizano amene atuluka apa, ndi chinthu cha mtengo wapatali pa airport ipo. Komanso ma road users opita ku airport ndochokera opita ku airport or odusa misewu yopita ku airport or anthu ogwira ntchito odusa misewu ya masite kandi kuti Rongo kandi Blantyre, ndoti pano sazivutika chifukwa zimapezeka kuti anthu aja kuvutika kwambiri kumaona maconvoy ya anthu andale or maconvoy ya anthu achipani ndiyena akudusa misewu. Wapa mpando wa mgwirizano wa mabungwe oposa 250 la National Advocacy Platform NAP a Benedicto Kondowe wati mgwirizano okhuza ntchito za magetsi omwe mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wasayinira ku msonkhano wa za magetsi mdziko la Tanzania uthandiza dziko la Malawi kukwanitsa masomphenya ake opereka magetsi madera ambiri mdziko muno. Akondowe ati kudzera mu mgwirizanowu dziko la Malawi lonjezera mphamvu za magetsi zimene limapanga, ndipo izi zithandiza kuti ntchito za mafakitale zipite patsogolo, zimenenso akuti zichititsa kuti chuma cha dziko lino chikwere. Alufisha Fisha analankhula ndi Akondowe motere. Nkhani imene ndi nkhani yofunika kwambiri chifukwa ngati dziko takhala tikuvutika nkhani ya magetsi zimene zimathandiziranso kuti mabizinesi asapite pasogolo, chifukwa kuti dziko litukuke gawo limodzi ndikuonesesa kuti nkhani za magetsi zikulimbikitsidwa. Ndiye kusayinirana mgwirizano umene uthandizika kuti dziko la Malawi likhale ndi magetsi wokwanira. Tikakhala ndi magetsi wokwanira ndiye kuti mabizinesi a anthu azingoyenda wopanda chosokoneza china chilichonse, zimene zingathandizirenso kuti anzathu amene amatolera misonkho a Malawi Revenue Authority atolere ndalama zokwanira. Ndalama zokwanira zikatoleredwa ndiye kuti boma likhala ndi thumba lopanga ma programs ofikira Malawi. Mgwirizano umenewu ukagwiritsidwa ntchito mmene asayiniranamo ndikuonesesa kuti dziko lathu likutenga zimene president asayinirana ndikuzigwiritsa ntchito, zithandizira kuti ngakhale m'makomo mwathu tikhale ndi magetsi nthawi zonse. Zimene zimathandizanso chifukwa kuti mabizinesi tiwo ting'ono anthu amangopangira m'makomo mwawo. Ndiye tikamakambirana kuvuta kwa magetsi tisangoyang'ana makampani okha akuluakulu. So ife tikuona kuti ndondomeko zimenezi ndondomeko zothandiza chifukwa Amalawi akhala ndi magetsi nthawi zonse, kutanthauza kuti ngakhale tima business tating'ono timene anthu akupanga kuchokera manyumba mwawo tikhala kuti tikuthandizika moyenerera. Ndiye kuti nawonso moyo wawo wa tsiku ndi tsiku ukhala ukusuntha, ukhala ukupita pasogolo. Nduna yona za maphunziro apamwamba Dr. Jessica Bwira yamikira bungwe lopereka ngongole kwa ophunzira la Higher Education Students Loans and Grants Board chifukwa chothandiza ophunzira osowa mdziko muno kupeza maphunziro mosavuta. Akabwira ayankhula atakumana ndi akuluakulu abungweli kuti akaone momwe amagwirira ntchito zawo. Mayeso Chikhadzula wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Akabwira anati pokhazikitsa unduna za maphunziro apamwamba mdziko muno, President Chakwera waonetsa kudzipereka kwathunthu pokweza ntchito za maphunziro kuno ku Malawi. Iwo anati masomphenya a Malawi 2063 sangatheke ngati pali kusiyana kwaukulu pakati pa anthu osauka komanso olemera pa nkhani yopeza mwayi wa maphunziro mdziko muno. Pamene Akabwira apempha bungweli kuti onetsera Malawi onse akupeza mwayi wa ngongole ya maphunziro. Mwazina, Dr. Akabwira ati President Chakwera ndi odzipereka kwathunthu poonetsa kuti maphunziro apamwamba apita mtsogolo mdziko muno, ndipo apempha bungwe la Loans Board kuti onetse kuti silikusankha anthu amakwena kupindula ndi ngongolezi. Awa athandiza Malawi chifukwa mukaona manambala amene alandira ndi zoti sizinachitikepo. Mbuyo anthu ankachita ovutikira ndipo zinkayendera kuti kodi iwe
ndi wachipani chanji ndipo umadziwana ndani. Koma apa apereka mafigures oti inuyo mutati muonadi kuti sanje tuchitipa likoma tunchinji amene apanga apply ambiri analandira. Koma tikuwapempha kuti makolo kunjako akuvutika. Mujatu kunena kuti kunja mafuta avuta, ndalama yavuta, ndipo ndalama yavuta kose, koma kuno amvedi kuti Chakwera akumvetsa mavuta amene akuona. Tufuna mwana wa kumudzi, mwana wa ulumali, tufuna kuti atsikana apite kutsogolo ku school. Nde pano ndikupempha fa ena kuli kudandaula mangoti ine sana ndipatse loan pamene vuto ndiloti iwe sunalembere. Wapampando wa bungwe la Higher Education Students Loans and Grants Board Sam Gwakhobwe ati kusankhidwa kwa akabwera pa udindo wa nduna yona za maphunziro pamwamba wafika nthawi yake mwa maphunzirowa akufuna kuwayika patsogolo kwambiri. Mkulu wa bungwe la Higher Education Students Loans and Grants Board Prince Pwetekere apempha ophunzira omwe akufuna kukapitiriza maphunziro awo apeze mwayi ngongoleyi ponena kuti dziko la Malawi lufuna ophunzira ambiri omwe angathandizire kuonetsa masomphenya a Malawi 2063. Pamene pa Pwetekere atsimikizira anthu onse mdziko muno kuti bungwe lawo lakhazikitsa ndondomeko zabwino zoonetsera omwe adapindula ngongolezi akubwezanso ndalamazi. Tikufunisisa tafikire iwo aeni amene akuphunzira ma secondary school kuti tikalulire uthenga kuti bungwe lothandiza kwa iwo amene angapambane kupita ma university liliko ndipo ndalama zilipo. Ife ndokonzeka kupita ku television kwanu, ku nyumba zanu zofalitsira uthenga mauthenga ndi zina zotero kuti tikaulongosolere mtundu wa Malawi kuti iwo amene akusowekera chithandizo cha makobidi kuti akaphunzire ma university. Chithandizo chimenezo a president a dziko lino achipatsa kudzera mu institution yathu ino ya Higher Education Students Loans and Grants Board. Bungwe la Higher Education Students Loans and Grants Board adalikhazikitsa kudzera ku nyumba ya malamulo mcholinga chopeka mwayi ngongole ya maphunziro kwa ophunzira osowa mdziko muno omwe afuna kuyamba maphunziro pamwamba msukulu zosiyanasiyana zovomerezeka mdziko muno. Bungweli limagwiritsa ntchito yotolera ngongole kwa ophunzira omwe adapeza mwayi wa ngongolezi. Mayeso Chikhadzula, MBC Lilongwe. Boma lati dongosolo lili mkati lofuna kulembali zonjezera mu sukulu za m'milambo yamba mdziko muno. Wachiwiri kwa nduna yona kuti pasakhale kusiyana pakati pa akazi ndi amuna komanso chisamaliro cha anthu Mayi Halima Daudi ndiye mwanena izi pamene anayendera sukulu ya Mkombaphala ya umodzi kwa mfumu yaikulu Nsomba mboma la Blantyre. Chisomo break wafika ndi zambiri mu ripoti ili. Polankhula pa mapeto pa ulendowu, ndunayi inati ndi okondwa ndi maphunziro apamwamba omwe sukuluyi ikupereka kwa ophunzira. Mayi Daudi anati boma lili ndi dongosolo lofuna kulemba alezi owonjezera ngati njira imodzi yopititsa patsogolo maphunziro a milambo yamba mdziko muno. Anthu alipo ambirimbiri dziko lonse la Malawi ndofuna kuti nawonse akamagwira ntchito azikhala osangalala. Chifukwa ana aja amadyetsa kuti ana abwere ambiri ku sukulu, masukulu amene aja Mkombaphala chifukwa choti alezi aja amapita kukaphikira zakudya. Plus amapempha nkhani yoti azikaphunzirako ngati kaptima training kuti azidziwa kuti azitani akafika pa masenta paja. Boma inayamba kale kupanganso train ma caregiver ngati amenewo, tikupangabe train, tizapangabe train kuti aliyense apeze kuti apangidwa training kuti azidziwa zochita akapita pa center. Pa ulendowu, MBC inapeza kuti sukulu ya milambo yamba ya umodzi imakumana ndi mavuto osiyanasiyana ndipo mavutowo achititsa kuti ophunzira ambiri asiyire sukulu pa njira. Mkulu wa malowa Mayi Ethel Jalazi anati kafukufuku yemwe anthu kuderali adachita adaonesa kuti ophunzira omwe akuyamba maphunziro a primary ndipo adali pa sukulu ya milambo yamba ya umodzi akuchita bwino. Mayi Jalazi akupempha anthu akufuna kwabwino kuti athandize ena mwa mavuto omwe akukumana nawo ngati njira imodzi yonesetsa kuti akupereka maphunziro apamwamba kwa ophunzira. Vuto la zakudya limeneli lakhuza kwambiri ana chifukwa chonena kuti makolo
akumadandaula kunena kuti ana sakudya m'masukulumo nde ifeyo tipangapo chani. Nde kwenikweni timapempha kwambiri amabungwe kuti ana katithandiza chifukwa chakudya chipena chimathera panjira. Nde kuti chikathera panjira chonchija ana amabwera motani mofoka. China kakhala kuti chakudyacho chimabwera bwinobwino. Nde kuti ana onse amene timalandira pa sukulu pano 145 bweza kumabwera. Akatswiri za maphunziro amafotokoza kuti ophunzira omwe ayamba maphunziro amera mpoyamba amachita bwino pamene akukachita maphunziro a primary. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tiye ntonenso mitu yake. Boma lati ntchito za migodi zili ndi kuthekera kwakukulu kokweza chuma cha dziko lino. Nduna yoona za maphunziro apamwamba yayamikira bungwe lopereka ngongole kwa ophunzira chifukwa chothandiza ophunzira osowa kupeza maphunziro mosavuta. Ndipo komiti yowunika zakayendedwe ka ndalama mdziko muno pansi pa banki yaikulu ya Reserve yati siyikweza chiwongoladzanja pa ndalama mdziko muno. Popitani nkhanizi, komiti yowunika zakayendedwe ka ndalama mdziko muno pansi pa banki yaikulu ya Reserve yati siyikweza chiwongoladzanja pa ndalama ya mdziko muno. Komiti iyi yapanga chiganizochi pa msonkhano wake woyamba wa chaka chino kumene yagwirizana ndi chiwongoladzanja cha dziko la Malawi kuti chikhalebe pa 26%. Eulin Chimoyo ali ndi ripoti. Wapampando wa komiti iyi yemwenso ndi governor wa bank ya Reserve McDonald Mafuta Mwale ati izi zithandiza kuti mitengo ya zinthu isakwere. Izi zikulingana ndi zomwe banki yaikulu pa dziko lonse ya World Bank inanena mu lipoti lake lowunika misika kuti mitengo ya zakudya yomwe yakhala yokwera m'mayiko osiyanasiyana pa dziko lonse chaka chathachi ikhala ikutsika chaka chino ndi pafupifupi 4%. Amafuta Mwale akufotokoza. Cholinga chathu chinati tiona kuti kodi tikakweza interest rate zitivuta bwanji pa chiganizo chathu chimene tifuna kuti tithandize anthu amene tikuwafuna kuti atithandize kuti apange zinthu zochuluka ndi kuti azike pansika kuti ma prices atsike. These are anthu amene ali ndi ma companies. Kodi tikakweza interest rate iwapweteka bwanji pa ntchito zawo za tsiku ndi tsiku. Pamene kumbali yonena kuti tikanatsitsa inflation au tikanatsitsa policy rate, vuto lake likanakhala lonena kuti pali panopa tili ndi chilingaliro kale kunena kuti tionere kaye mmene inflation ikuyendera. Pali zizindikiro zokwanira zimene tikuona kunena kuti 2025 inflation itsika kusiyana ndi 2024. Nde in that case tiofuna kuti tingozipatsa mpata kuti tione kuti kodi kutsika kwa inflation iko kupitirira motani ndi ntchito zimene tikuganiza zoti tikweze supply side kodi ntchito zombanga zinthu zikabwera kuti tazithandiza kuti zichuluke inflation kupitira kutsika ndi imene ingatipatse mpata wonena kuti tikhoza kuganiza zoti titsitse policy rate koma panopa tinangoganiza kuti tipange wait and see kuti kodi development imene ipitirira motani. Izi zikutanthauza kuti ntchito zina zomwe zimakhudzika ndi kusintha kwa chiwongoladzanja cha dzikocho monga chiwongoladzanja chomwe banki zimapereka kwa otenga ngongole sichikwera. Erin Chimoyo, MBC, Blantyre. Unduna wa zamalonda wati mtengo wa shuga pa msika sukwera kamba kakuti dziko lino lili ndi shuga ochuluka. Nduna ya zamalonda Sosten Gwengwe yanena izi itayendera kampani zina zopanga shuga. Agwengwe ati dziko lino lili ndi matani 80,000 ya shuga amene ndi ochuluka kuyerekezera ndi matani 17,000 amene dziko lino limafuna pa mwezi. Zambiri mu ripoti ili. Chilimbikitso choti mitengo ya shuga ipitirira kukhala yokhazikika chabwera patamveka malipoti oti anthu ena ochita malonda akhala akubisa shuga mwadala ndi cholinga chofuna kukweza mitengo ya shugayi pa msika. Ngakhale unduna wa zamalonda opseza mchitidwewu, nduna ya zamalonda Sosten Gwengwe yati mitengo ya shuga ikhala yokhazikika.
Panopa ailova ali ndi shuga pafupi 80,000 metric tons, koma ningokuwuzani kuti kumafika na tsiku ngati la lero chaka chatha ilova inali ndi shuga about 29,000 metric tons. Panopa tukamba zoti close to 80,000 metric tons. Kutanthauza kuti kwa mwezi wa February ndi March amene akubwera miyezi iwiri imene ikubwera tili ndi shuga okwanira kwambiri kuti aliyense atha kugula, aliyense pa mtengo wake, ndipo aliyense sakuyenera kuti azichita panic ngati mmene maboma ena zikuchitikira. Ndipo mkulu wa kampani ya Ilovo Kondwani Simuko wati kupezeka kwa shuga okwanira pansika kwabwera kamba kuti kampani yawo yakhale kuchita bwino polima nzimbe zochuluka zopangira shuga. Pano patapanga shuga oposa mwina amene twalina kupanga mwina 6,000 tons more. So shuga tinayo and tikupanga bwino and kusogoloko sikuti ningatchule ma numbers amene tikuona ma ifeyo zinthu zimene tayika kuti tipange improve agriculture yathu and zokolola zathu kuona kuti zikuyenda. Chaka chatha mtengo wa shuga unafika 4,000 kwacha penanso 4,500 kwacha pa paketi ya 1 kg kamba kuti shuga pansika anali ochepa. Ansimuko ati shugayi anasowa pansika kamba kakukuluka kwa nzimbe zina ndi madzi osefukira kunchalo mboma la Chikwawa. Mtengo weniweni omwe kampani ya Ilovo ikugulitsira shuga pa paketi ya 1 kg ndi 2,600 kwacha. Trust Office, MBC, Lilongwe. Bungwe la Southern Region Water Board SRWB aliyamikira pa ntchito yotamandika imene likugwira kuonetsetsa kuti makasitomala awo akumwa madzi abwino. Nduna yona za madzi ndi ukhondo Mayi Abidamiya ayankhula izi atayendera ofesi yatsopano ya bungweli komanso malo amene bungweli likufuna kumangirako madzi am'mabotolo. Amiya anayamikiranso bungwe la SRWB chifukwa cha ntchito zina zapamwamba zimene bungweli likugwira monga ntchito yopereka madzi aukhondo ya Zalewa Neno yomwe ndi ndalama zokwana 6.2 billion kwacha. Iwo akufotokoza. Lero tinapita kaona office ya Southern Region Water Board, manga office ya new one ndi abwino kwambiri. Kale amachita ku panga rent manyumba kuti azikhala ndi ma office okwanira, and mwina maonera lero ndi office yokongola kwambiri. Mwina kwasachedwa a presence azabwera kudzayitsegula and tabweraso kuno ku Lunguzi Dam mwina mukuonera yatsika kwambiri, ili yatsika ndi about 30% chifukwa cha anthu kudula mitengo and ma water levels kutsika and dzuwaso ndikuti kuno zativuta pang'ono, and our water board, Southern Region Water Board, akuganiza kuti anapita ku Domasi River kuti ayambe akuganiza kuti Zomba ikoza kutenga madzi ku Domasi River kuti anthu mpaka na 2030 azikhala ndi madzi yokwanira ya ukhondo. Ali munga mukuona kuno ku Munguzi kuchawe kuphera chawe kuli Munguzi Dam, madzi a mu damu aphwera achepa kwambiri. Mmene tikulankhula pano tingani kuti mmene amene akukhalira madzi mu Munguzi Dam panopo achepako ndi 30%. Vuto lalikulu pali mavuto angapo apangisa kuti madzi achepe chonchi. Chinthu choyambirira ni nkhani ya kusintha kwa nyengo. Pali zambiri zimene zimachitika kusintha kwa nyengo zilipangisanso kuti madzi mu damu aziphwera. Tsopano tikuperekerani kwa anzathu amene ali mu mzinda wa Lilongwe kumene kuli msonkhano kumeneko. Munali ndi ine Romeo Mali. Nkhani zathu zathiya pomwepa makoma nonse. Dzina langa ndine Khadija Lapkeni ndipo ndikulandireni kuno ku Bingu International Convention Center.